الحمد لله الذي أنعم بنعمة الإيمان، بنعمة الهداية، بنعمة الصحة والعافية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. فيا أيها الحاضرون الكرام، أوصيكم بنفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أن الحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppajasi, teppasukkuru lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka mopa nawerekki kesempatan nennia kesehatan, sehingga pada engkaki madduppungeng ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na degaga akkatta nennia tujuang sangadinna pasinennerengngi pakkasiang waji'e, terkhusus bagi kaum Adam, iyanaritu sumpajang Jumata nasaba berjamaah matti, insyaallah. Kemudian, salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nennia mancaji suro lao riutus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk akhlakul karimah, penyempurna daripada akhlak-akhlak daripada kehidupan manusia. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Witai pendapatna ilmuwan, ternyata dia meneliti siagani umuru'na sitongenna lino, nennia siaga toni umuru'na rupa tauwe. Nasaba sitongenna hakikinna, de'na mungkin rupa tau jolo ipancaji Puang Allah Ta'ala kemudian bumi, karena bumi adalah tempat kehidupan manusia. Sehingga makkeda ilmuwanne, yolo ipancaji lino daripada rupa tauwe. Karena kehidupan sebelum manusia itu ada yang disebut dengan kehidupan Azazil, kehidupannya malaikat pada waktu itu. Nakaji makkeda sitongenna umuru'na lino lettu makkekko itu sekitar, nasaba perkiraan sampai 7 miliar tahun. Itu umur dunia. Umuru'na iye lino itu 7 miliar tahun. Nennia umuru'na rupa tauwe makkekkoe mappamula pangulutta neneta Adam lettu makkekkoe itu sekitar 100.000 tahun. Tanrangi tanah. Dan itu perkiraan ilmuwan. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Sitongenna atuotuongeng linoe mata'ul gurur, yaitu kehidupan yang bercanda, kehidupan yang singgah. Nasaba magi na degaga yakkatta ku lino sangadinna beribadahki baku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu kehidupan duniawi. Kemudian, engka haddese'na Nabitta makkeda, "Salama engka mopa ummakku puadai la ilaha illallah ku lino, itu tidak mustahil akan kejadian akannya kiamat." Sehingga narampe to maccata makkeda sitongenna iye lino engka tianna, walaupun memang secara zahir itu tidak terlihat. Engka tianna iye lino, aga iyaro 12 tianna. 12. Apa itu 12? Yaitu 12 huruf hijaiyah yang engka kenna lafaz la ilaha illallah. Dan itu adalah tiangnya bumi. La ilaha illallah. Selama engka mopa to puada la ilaha illallah, insya Allah kiamat itu belum akan berani datang ketika ada umatnya masih melafazkan la ilaha illallah. Kemudian, Witai pendapa'na to panritata iya engka mangkaji ri tujunna bahasa Arab e, nabahas ri tuju sikkiri'e. Dan insya Allah saya akan membahas tentang zikir. Astagfirullahalazim, itu adalah istighfar. Akan tetapi, iyaro istighfar astagfirullahalazim itu sebenarnya tidak menghapus dosa. Nekia, astagfirullahalazim itu berfungsi untuk menutupi dosa. Sisala. Sisala ku makkedaki menghapuskan dosa, sisala tutu ku makkedaki menutupi dosa. Itu beda. Walekki perumpamaan. Engka to maroki palopeng, maroki palopeng, kemudian tappa salai arokikenna. Kemudian dia memberikan tipes kepada tulisan yang salah. Maka tujuan iya berangi tipes itu tidak menghapus tulisan yang salah, akan tetapi menutupi tulisan yang salah. Makkulebba yaseng astagfirullahalazim. Karena kenapa astagfirullah itu mahar, yaitu yang disebut dengan Al-Ghaffarnya Allah. Maka dalam salah satu Asmaul Husna daripada 99 ada yang disebut dengan Al-Ghaffar. Al-Ghaffar dan Al-Afu itu berbeda. Tega monro pasisala Al-Ghafur dan Al-Afa. Ku makkedaki Al-Ghafur, Maha Pengampunnya Allah. Dan itu tujuannya untuk menutupi tulisan yang salah, untuk menutupi dosa yang salah. Itu yang disebut dengan Al-Ghafur. Ku makkedaki Al-Afu itu diampuni. Diampuni, akan tetapi sisala ku makkedaki Al-Ghafur. Al-Ghafur juga diampuni, akan tetapi diampuninya dengan hal ini adalah ditutupi. Tapi ku makkedaki Al-Afu itu dihapuskan, itu beda. Maka di situlah letak perbedaannya Al-Afu, Al-Ghafur, astagfirullahalazim. Bahkan engka riwayat Nabitta, bahkan dalam seharinya itu tidak pernah melebihi 70, bahkan ada yang meriwayat makkeda 100 mengucapkan astagfirullah dalam seharinya. Karena kenapa? Nabi betul dijamin dengan tidak akan berdosa oleh Allah. Akan tetapi, engka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka sewwa wettu pangulutta Nabitta massumpajang tahajjui dan dilihat oleh Siti Khadijah yang berupa istrinya. Makkutana Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, isurona Allah Ta'ala, magi to melo na massumpajang, na mannessa-nessa engka jaminna na Puang Allah Ta'ala lao ridi, makkeda engka ijamini tama suruga dan tidak mustahil engkaki pegau yasengnge dosa." Aga naseng Nabitta, "Apakah saya tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur?" Dega nawedding mancajika ata sukkuru ki yolona Puang Allah Ta'ala. Tongeng makkeda ijamika tama suruga. Tongeng makkeda ijamika bebas pole ri dosae. Akan tetapi, saya mensyukuri atas nikmat Allah berupa kesehatan dan lain sebagainya. Maka dalam ilmu tasawuf ada lima kenikmatan yang paling tertinggi. Yang paling tertinggi adalah kenikmatan kesehatan. Walaupun ada dua pendapat, makkeda pendapat pertama, kenikmatan yang paling tinggi adalah nikmat kesehatan, dan yang kedua, kenikmatan yang paling tinggi adalah menyameng kininnawa, dan itu kenikmatan yang paling tinggi. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka ayatna Puang Allah Ta'ala puadai, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Nigi to simata masikri ri Puang Allah Ta'ala, nigi to mangerakku yolona Puang Allah Ta'ala, maka ipatennang atinna. Makanya, jangan heran ku engka to masikri tuli matennang mani kasi atinna. Astagfirullahalazim, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dan itu adalah zikir. Akan tetapi, biasa to herang dan biasa ada yang bertanya, makkeda, "Maga carana to mangerakku Puang Allah Ta'ala? Puang Allah Ta'ala sipongetta jaji de nengka tita. Maraga carana yangngerang?" De natama logika, de natama kuakkelengnge, makkeda anu wedding yangngerang de nengka ita. Lengngi bahasana, lengngi ceritana, kufuri ita, nappa yangngerang itu mustahil, itu adalah tama logika. Nekia de nengita Puang Allah Ta'ala, akan tetapi nasuroki marengngerang Puang Allah Ta'ala, mara carana. Engka riwayat saya dapat, hadis riwayat Muslim, Engka nengka sewa wettu Puang Gurutta Jibril itu menjelma menjadi seorang manusia laki-laki. Makkutanai Puang Gurutta malaikat Jibril, makkeda, "Ma huwa ihsan?" Aga yaseng ihsan? Aga pappebalinna Nabitta? "An ta'budallahi ka'annaka tarahum fa innahum taraka fa innahu yaraka." Bettuanna aga? Ko engkaki beribadah ku Puang Allah Ta'ala, ko engkaki massikkiri ku Puang Allah Ta'ala, bayangkangngi makkeda mita Puang Allah Ta'ala. De' nalettu kuro haddesena. Ku de' mulle bayangkangngi makkeda Puang Allah Ta'ala aleku. Engkako yakini makkeda fa innahu yaraka, engka nitaka Puang Allah Ta'ala. Jadi gampang, ku meloki beribadah, ku meloki massumpajang, ajjana maladde tapikkiriki makkeda maraga bantu'na Puang Allah Ta'ala nasaba jangekki. Banyak orang yang mau mencari zatnya Allah, sehingga pada akhirnya dia gila. Nasaba magi, de' metton kemampuanna otae, de' nulle pikkiriki maraga bantu'na nennia zatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga naberangi solusi Nabitta, makkeda kungkaki beribadah, fa innahu yaraka, engkaki mettoka kulalenna atitta makkeda nitaka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu gampang. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, biasa engka pakkutana kennaki makkeda, aga nasikkiri wedding ipake, nasikkiri iyaro kedudukannya lebih berat daripada kehidupan dunia. Engka haddese'na Nabitta, barang siapa yang membaca hadis ini, barang siapa yang membaca zikir ini satu kali pun, maka berat pahalanya itu tidak sebanding dengan berapa berat pahala orang yang beramal di bumi. Aga iyaro? Yaitu la ilaha illallah. Iyanaro sikkiri kaminang matanre. Karena kenapa? "Man kana akhirul kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi mala ada paccappureng la ilaha illallah ri wettunna tuo, insya Allah dakhalal jannah naseng Nabitta, tama i suruga. Nakia de' nakkeda Nabitta matteru tama suruga. Makanya, kubahaski seddi haddese, sisala tu ku makkedaki dakhalal jannah, sisala tu ku makkedaki udkhulul jannah. Ku makkedaki dakhalal jannah, tama i suruga, bettuanna ijamin tama suruga, nakia tidak dijamin bahwa engka dosana, sehingga harus dimasukkan ke dalam neraka dulu untuk dicuci, sehingga untuk masuk ke surga itu yang disebut dengan dakhala. Nakia ku makkedaki udkhulul jannah, ibantui tama suruga. Bettuanna ku engka anak sikola, de' nalulus massikola, ibantu mani nilai ku gurunna sehingga untuk lulus. Itu dia yang disebut dengan udkhulul jannah. Akan tetapi, ku makkedaki ahlul jannah, itu langsung masuk di surga. Makkedami Nabitta, nigi mala ada paccappur la ilaha illallah wettunna tuo, dakhalal jannah, bettuanna tama i suruga, akan tetapi de' na langsung tama suruga. Dan di situlah perbedaan antara udkhulul jannah, dakhalal jannah, dan ahlul jannah. Sebagai kesimpulan ri lalenna iye wettue, pada engkaki patanre teppe'ta nennia tau'ta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba teppe' nennia mitau sebagai baca nennia syarat untuk tama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala.